Strabone 5:1, 5:212. Triveneto, collegamenti degni de ammirazion. Dagli Appennini alle Alpi al Timavo, l'è na region siora de acua e de acua da palo, e sopratuto quela dei Veneti. Infati, l'è l'unica sola parte del nostro mar che se cata nea stesa condizion de l'oceano, overo el mar interno, dentro i lidi, e fora dal lido, che se ciamava oceano, e in modo simile a quelo, sto mar interno, o sete mari de la Venetia, i è sotoposti ai flusi e riflusi de la marea, overo ogni giorno gh'è do alte e do base maree in tuta l'endolaguna, da Verona a Vicenza, a Padova, a Venezia, a Treviso. Do alte e do base maree, emo dito, che le cuerze tuta la grande endolaguna, no quela picenina che gh'è adeso, che la magior parte de la region ciama Pado o Padus o Padum. Adeso arginà l'è deventà Po e Adese, ma quando era senza argini, né el Po né l'Adese, l'era Pado, Padus, Padum, Aesis, Atesis, insoma, acua, A co A, dise, co la O e senza CQ, acoa, acua sacra, bela, trasparente e ciara, soto el bosco sacro che el cuerzea tute le nostre isole spadine. Diseme che Strabone de sta laguna la magior parte ciamà Padus o Eridano. Grazie a sta acua, ogni isola l'è fata in sta maniera. Da na parte la va zo dolsa dolsa, co na bela spiaieta dove se pol star lì a ciapar el sol e guardar Cirivo, mentre da l'altra l'è verta a la navigazion e gh'è ben scavà fondo parché posa pogiarse e caricar le barche, tuti i materiali che gh'è da trasportar. In special modo, in sta endolaguna ghemo la prerogativa de le barche a fondo piato, ciamè anche scandole, o barche da palo, parché col palo che toca el fondo se urta avanti la barca.